You will wait and see. Normal. Do something funny. Mis jutt on? Ja on nii ühte kui teiskord värki. Milles on probleem siis? Probleem on selles, kord peab panna koristama värkis ja kõik peab olema asjad kõik kord paigas. Ja, saan aru. Aga olgu kõik, praegu on mul see jalgunud või kõik paige. No, saan aru. Ja, noh, proua mul siin kord tohmalt jääb värki. Päästisid kivisi, aga kes need jooksid siis paar tükki? Kord kivisid? See enna poikas kurat pilluti kurat vastandi kui ragin. Tunnist. Mina need peksin selle kurat poikast välja kurat. Tähme, olid mingid joodikud siis. Jah. Aga no väike kordirida peab kurat olema. Jah. Ja ärge te sellest poisid üldse kurat pahandage. Ei pahanda. Aga no väike värk peab nagu kurat olema. Väike värk? Pole mingi kivisid loob. Kes enne kurat pihta kurat jooksib? Kurad putsest, ma tean, kes siin loopis need kivis. Paginal jooksid, tulid siia, kurad, täpselt ma nägin juselt, kurad. Joonud ka või? Mina joonud, ma tulin pärdus, kui ailas mul pandi uus kips peale, kurad, jala peale. Pole siis kedagi jooksnud, ma ei tea, pandi narkoose alla või midagi. Ei ole narkoose alla, ei ole. Eks tutsu pitsi panid ikka? Ei, no nüüd ma saan vähemalt õieti, kui tastsud tunnud raiskel. Jah. Aga kurrad siin üks peal, kõik kummalli keeratud, et kurrad mina teid, poisid, noored mehed, tehke, mis tahate, aga kurrad järge midagi. Keeg pole midagi teinud ju. No tee jah, kurrad mina teid, aga no ma ei oska kedagi süüdis, aga nüüd oli, pidult kivis sinna väikse põtja taha, kurrad on. Ja tuli pärras, kurrad on, kurrad kusadad päel, mõesti kuski minna ka läks põtja. Pirut kivise peale, sinna kurad kivise. No vastu kotta. No, sinna on see kurad tagasi. Pidale ei õite. Pole ei kivis loob. Ei noh, ei küll, aga poisid jah, aga hoidke siin. Märatsete ja... Kus me märatsame? Ei no mõtled, noh, no märatsete kurad suksi. Mina ei oska siuksi kõtsi. See on norm asi, see on normal piit nagu. Tuum, mis juge eri ja soba, kui resta kukurid on. Vaata nii kiir. Noob jadu. Pläks kurat käib jälle kurdi näppu alla kut üles. Ei, selleks tulebki õlle ja viina asumel piima juua, et luudi läheks katki. No piima, ei mu, luud on mul terved, aga mul oleks annud tagant kõlus, relakas jõukas sisse kord, vaatame siia maale. Jumal. See on uubes teine kõik. Jaa. Vastas juksed saapad, siis läheb. Noh, kes läheb ikk? Ei lähe. Tappes ka ei lähe. Noh, stans. Pehme siit. Katsu siit, noh. Mis siit, aga relakas siit su konna peal kurrad, noh, näe, mulle siia. Relakal pealt jala kohe, näe, et hakkab tulema, tõmba kohe, laks puu, õrjus ja lendab minema. Võt, poiss on juba kurrad ädavärk, kule, vaada, aga vaada. Kuule, mul on puhasegi kurrad, sinu kurrad käsi. Pläät, seda teha. No, pläät, kurrad, sa oskad ka pläät joosta. Vene kroonus see pole käinud, sa tegid, noh... Vistid jule, jah. Jah. Aga noh, seal sõuke värk, kurat, noh... Käis teispidi ringi ja viskas vastu võhtu, kukkus maha ja kõkkast ei panna. Noh, jah, kõht ei hüppanud, jah. Või noh, hüppas vastu ja siis põrkas maha. Jah. Vale pidi käis ringi, muutunud midagi.
oleks pidanud seda pidi. Siis ka kergelt joogine või? Joogine, no joogine, see on... Sõige vassa juurde ikka. Jaa, kui aga tegelikult ausalt, siis nagu ei olnudki kord annud. Võibolla kuradi üks väike eks oli kord seisnes. See taitsib kõik. Aitab kõik, kuule. Kuule vennad. Vaata, üks väike eks. Ma tegin siin suiaiga kurat on. Raapsin rihaga siin ringi. Jaa, tubi. Mind taheti ju kurat aastas kinni vaja panna, aga ei pandud. Mille siis kinni? 4 korda väiksed vakatsiga, väiksed põdaga kurat. 4 korda tahmas päega vahel kurat on. Oi jumal, nii vist ikka ei tohi sõita küll, jah? No ei tohi sõita, ma pole ühegi haiget ennuga mitte midagi. Aga võt juhtub, et on üks iks üle ja pst, inimes lendab plop üle traktori. Vaata, need ei lendanud midagi kuskil. Aga praegu tuleks selle kui valguse mõju. Cause for real, there ain't nothing but crooks in here, nigga. That joke is hard for you to swallow. It don't take much for us to let the metal holler. Let's go now, go old black and fala. Fuck nigga, who the fuck with muchacha mala. Hey, Jew, give me the coño, how we do? Kalevile praegu. Do something funny! Me teeme siin kirmi ja vahe. Kus saab naine isa?